Tere kõigile, on esmaspäev, kell on saanud 4 ja siin Betsafe jalgpallistuudios Fale Pargis on aeg rääkida jalgpallijuttu. Tuba täis direktoreid, Toomas Vara, tere. Tere. Tere, Tarmo Kink. Ühiskonnategelne. Ühiskonnategelne, Tarmo Kink. Ja hetkel tiksub ikkagi seis võrdselt veel siis Saho Vaikoga mõlemad ilma lepingut. Ja ajame taga üksteist. Ajate üksteist taga. Ja Gert Kamps. Tervist. Direktor, kes siis andis kõik võtmed Florale võtkeisse Eesti kuld seekord endale. Paraku. Aga me jõuame sest rääkida. Jah. Ma olen tegelikult olen täitsa nagu sinu poolt seekord ja ma olen alati sinu poolt tegelikult, aga oli see ikka üks uskumatult nagu taskust ära võetud võit küll. Aga ma ei tahtnud sellest rääkida. Ma tahtsin rääkida sellest, et toimetaja oli täna hädas olnud saate pealkirjaga, ma kuulsin. Ja lõpuks leiti... Aga ikka panime vahva ju. Lõpuks leiti mingi ilus pealkiri ka siis või? Kuidas oli? Praegu loen. Paidel oli võimalus, aga tiitliheitluse kaardid lõi segi hoopis Kaljuna öösega. See on küll väga kirjatud. Paidel oli väl... Ei, tõesti uhke. See ei ole toimete versioon sellest lausest. Ei, meil on küll hea toimete. Selles mõttes väga hästi tehtud. Et kui see toimete peaks... Ma kõik, see toimete vaatab ka meie saateid või? Või ainult toimete ära ja ta ei vaata. Ei, tal ei ole aega. Et kui ta juhtuks vaatama, siis kiitused minu poolt igal juhul, see on tõesti suurepärane pealkiri. Ja ei, toimetel, ma tean, et toimetel oli dilemma, sest ta teades, et siin mõni tegelane, teades, et me ei ole nüüd ju vahepeal üks nädal eetris olnud, et siin mõni saate osalne tahtis veel ikkagi hüpata ajast tagasi ikka päris julgelt ja hakata veel tai mängust rääkima. Ma ei tea, Kams, tahad sa seda päriselt täna teha või on see juba tegelikult unustatud? Tahame me seda ju unustada ometi? Ei, pigem me tahame unustada, jah. Ma lihtsalt nagu mõtlesin, et pärast seda mängu meil ju saadet ei olnud. Et tahaks räntida või? Ei, mitte räntida, lihtsalt nagu... Ma ei tea, kas me räägime sellest või ei räägi. Kui me ei räägi, siis lähme kohe... Kui sul on midagi, mida me veel ei tea või mida me ei lugenud või ei kuulnud juba siin erinevatest kohtadest peale mängu, siis me kõik mäletame suht. Ütleme otse välja. Kurb oli ikkagi, lõpetasime küll, eks ju viigiga, aga mingisuguse teise, kolmanda, kümnenda järgulise jalgpalliriigi kolmanda satsi vastu. No teisel jaanvaril hõpepalli koosolekul läheb jälle selle võrra pikemalt, saab ühte väravat veel vaadata. Palju nüüd kokku nüüd on siis sellel aastal? Austriale löödud Sapineni värav ja... see võidab paru selle. Aga no vähemalt lugu jätkub. Hõbepall selle loo sees jätkub ka. Ja ei, ärge nüüd nagu siin lahmige. Me saame koonest veel kaks mängu näha see aasta. Siin on juba napilt kaks nädalat ja mõned päevad peale tuleb meil juba järgmine koonise mäng. Aga kõige veidram on jah, kõige selle asja, minu arust kõige veidram on selle asja, et räägitakse ikkagi veel mingist nagu play-offi teemast, et noh, Ega playoffi... Ma saan aru, aga no mis sa nagu, et meil on veel võimalus jõuda EM-ile. Miks me sinna peame jõudma, no? Miks? Ei, no igal juhul on väga suur rõõnaus, et me saame ühe kevadel, me saame kevadel ühe väga nagu selles mõttes vähemalt jalgpallipubliku ja jalgpallisõbra jaoks nagu põneva mängu selles mõttes, et noh, meil tuleb nagu vähemalt üks karika finaali moodi ülitähtis mäng, eks juba siganes. Ja see tuleb võõrsid, on ju. Ja võõrsid igal juhul. Võõrsid, et see mõttes läheb ikkagi palju rahvus. Aga ikkagi, kui sa räägid sellest, no täpselt taigu. Me ootasime siis ka ju tohutud koosseisu muudatust ja värk. Ja kes need ikkagi nagu siis need mõtted pähe paneb sinna peatreenerile? Sellest on nüüd räägitud ka. Kes see mees on? See on nagu salajane toimet. Sa mõtled, et kelle tsitaat võiks olla tegelikult see, et me peame aru saama, kes me oleme ja kus me tuleme. Jah. Ma umbes kujutan ette, kuskil seal kitsekülas selliseid hõljub selliseid lausud. Ma ei tea, kes see, mis lihtsalt ma mõtlen nagu oma peas, et kuidas see nagu siis välja näeb, et sa palkad peatreeneri välismaalase ja siis ütled, et nii, nüüd mängime nende meestega ja koos siis on see või. Et noh, kuidas see nagu välja näeb? See ei näe välja. See on nagu resumega treeneri, kui sa võtad lahti, vaatad, kus ta on olnud. Aga teiste treeneritega pole erinevus olnud ju. Mina, ma ei usu seda, see ei tundu nagu kuidagi nüüd. Teiste treeneritega on olnud nii. Mina ei usu siia maani. Mina ei pea uskuma, ma tean. Selles mõttes, okei, ma ei tea, kuidas ta praegu on. Selles mõttes, ma olen kamsiga nõus, et ma ei usu, et praegu nüüd päris nii hull on, et
aga no mingi kuskilt mingi noh, keegi ikka ütleb midagi, no oleme maus, kas sa ei kutsu siis kordagi, sul ei tule päev, et võiks kutsuda Brent Lepistu või kui võiks kutsuda Mihkel Ainsalu näiteks või no siis on paljalt mängude pealt, et kas sul nagu Bessants või Frank Liivak nagu või sama kutsuda, ei tule pähe. Sa vaatad Eesti liiga mänge. Nad peavad ju koduklubidest tõestama ennast. Üks juhi, nad juhivad. Ei, nad peavad koduklubidest tõestama. Aa, okei. Okay. Mänguaega. Okei, okay. No, see ongi minu küsimus, et lihtsalt kui see ei kutsu, nagu okei, okay, vahet. Ei, kokkudes mul ei ole vahet. See, nagu me oleme rääkinud selles mõttes, et peatreener vastutab tulemuse eest. Aga see ongi, et kogu see treenerite staffi nad ei vastuta ja kõik läheb hästi edasi. Ei, no, no siis, saan, siis et see on juba teiste inimeste rida. Nagu, aga... Nad on sellega nõus, siis on nõus, aga mis, ma, no, mis me ikka siin nagu, pritsime või räägime? Jõuludeks on ära vastutanud. Uskuge mind. Detsembris pidi olema ju kokkuvõte. No, ilmselt nad on seda planeerinud siis tõepoolest, et, no, et küll neid kokkuvõteid tehakse seal nagu tagatubades ka jooksvalt, eks ju, ja arutatakse, aga ilmselt on siis formaalselt see otsustamise hetki jäetud valik turniiri lõpuks. Ja noh, raske uskuda, et siit nagu kahe mänguga nii palju positiivseid signaale peale tuleb, et leitakse põhjust, et Häberli peaks jätkama. Noh, ma arvan, et see läheb nii. No kas nüüd on küsimus, kas on ainult tema nüüd siis see nagu lammas seal pundis või? Sa arvad, et sealt staffist edutatakse keegi peatreeneriks, öeldakse, et nüüd sa oled näinud. Ei, no, see oleks nagu väga suur viga, kui mingi selline lükkede. Ja lihtsalt ma tahan teada, me ei tea, nagu ma tahaks teada, kas sa nüüd ainult nagu... Kellest me räägid? Ei, selles mõttes see on antropoloogiliselt, nagu Toomas ütleb, jällegi huvitav nagu teema, kui me mõtleme sellele, et me hakkame märtsis mängima neid mänge. Mis sa mõtled? Kas sa mõtled, et praegu töö ei käi? Käi ei, muidu? Ja ma mõtlengi, et kuidas see nagu siis lõpuks ära lahendatakse, et kas siis ütleme vahetatakse treener välja, kui see nii läheb, või antakse Häberlile võimalus need mängud veel ära teha või vahetatakse välja. Kas see uus treener, esiteks, kas ta on kohalik treener, kas ta on välismaalane, kas ta teeb ainult kuni nende mängudeni ära või ta teeb mingi pikema perioodi. Et seal on väga palju tegelikult erinevaid nagu külgi minu arvus. Ma imestaks, kui kaugel Saaremaal Kaunispea külas on praegu kuskil on kolm CV-d on laua peal ja seal... Nagu mis kolm CV-d? Iga hommik vaadatakse neid ja mõeldakse. Kui ma olen normaalne treener. Ja kui ma ütlen praegu, et mul eristatakse Eesti jalgpalliliidus, kuule, vaata nüüd meie mängud üle. Me siin mängisime siin nüüd viimased viis mängu viitsit vaata üle. Ja nüüd kuule viitsit tee siin märtsikuus meil ära siin. Meil on siin aga... üks mäng võõrsil. Miks ma peaks minema, kui ma olen normaalne treener? Aga sul ei ole ka kaotada midagi. Ei, selles mõttes. Seal kuidas mul ei ole kaotada? Mul paneks see 8 tükki, mul on seal suu on seda täis. Ja tingimus on see, et oma staffi tuu ei tohi. Ja, ega, aga seal on nüüd arma variant veel see, et seal on võib-olla stiilis mingi selline natuke, ütleme, nii-öelda nagu vanem, noh, vanuselt vanem nagu treener, kes tulebki nagu selle mõtte, et ma teengi selle ühe mängu ära. Ja ikkagi no, ma ütlen, kaotan on väga vähe. Ma saan aru, mis te räägite. Öeldakse, kuulge vaadake. No, kurrat, sa ei tule normaalse nimega treener, sa ei tule lolli mängima. Ja aga normaalse nimega treenerit sul ongi nii. Et no aga mis me siis toome, siis võtke juba palun kohalik. Ja kui ma räägime sellest nagu. Ma arvan, et võibolla nende kolme. Aga see kohalik, ma juba tean, kus kohas see kohalik tuleb. No kus ta tuleb? Kohalikus kohas. Kontori lähedalt. Kont väga lähedalt ilmselt. Ja noh, siis me oleme ikkagi samas august tagasi. Ehk et töö käib raudselt. Selle vilguga just nimelt, et see märtsikuune mäng tuleb mängida nii hästi kui võimalik. Võibolla kobistada, mis iganes, kuidas iganes me seda nimetame, aga meil on võimalus EM-ile saada. Aga siis oleks võinud, kui see töö käib, siis oleks võinud ju olla juba see taimäng, mingis mõttes juba ettevalmistusmäng selleks. Saad aru, meil pole ju, täna ju ei ole võimalik sõprusmängel väga palju mängida. Siis ta lähed jälle, me mängime, et meil on uus peatreener, kes mängib kohe sellise mängu. Ei, aga seal tuleb jaanuaris, tuleb laagri. Kuule, rahul, me ise mõtsime välja praegu, et siin on mingi kolm CV-d laual ja miks te nii kindlad olete? Ma küll nii kindlad. Ei, mingi töö peab käima. Ei, me kindlad ei ole, aga see töö peab taustal. Ma ei väida, et on konkurss välja kuulutatud, aga no... Ei, no taustal töö peab käima. Turu nagu ringi vaadatakse selle pilguga, et kuule, et nüüd, et detsembri, mitte detsembri, millal meil see teine, Austria on meil... Nüüd novembris. Ei, no novembris. Austria on kodus ja Rootsi väljas. Ehk et kohe peale seda Rootsi mängu. On võetakse kõned, peale öeldakse nii, et... Mida? Me paneme 2 tükki kodus Austriale ja 3 tükki võõrsil Rootsile. Siis ei ole vaja. Siis arutame juba, kuidas Poolat hakatakse keerutama. Egistama. Ise ootasin, et millal me Taid hakkame keerutama selle mängu ajal. Vaatasin ja ootasin. ma panin korra kolme...
ma ei tea, ma ei näinud seda mängu, aga no ütleme episoodist nägin, ma panin 37 minutil peale ja ma ei saanud üldse aru, kus me oleme, mis me teeme nagu. Punased särgid olid palliga kogu aeg ja me tuhnisime mõda väljakut ringi ilma pallitena. Vaata, kus me tuleme. Okei, okay, võib-olla vaatasime. Aga no Kams räägi, sa vaatasid mängu, ma ei näinud seda mängu põhjal. Seda, ma arvan, sa ei mäletagi keegi enam, see mängust. Ei, alustasime tegelikult mängu enam vähem nagu okeilt, meil olid seal momentid, lööd ära, on kõik hästi. Aga see, kuidas nagu jällegi see sama asi, nagu millest me siin oleme rääkinud, see, kuidas Tai mängu üles ehitab tagant. Nagu. See oli nagu huvitav vaadata jällegi. Nagu. See, kuidas jõutakse loogiliste sammudega, ma ei tea, vastase poolele, okei, okay, neil ei olnud võibolla, ma ei tea, nii palju kvaliteeti selle hetkel, et meile väga palju peavalu sealt veel edasi valmistada, kuni väravani selles mõttes on. Aga see, sa ei saa ometi väita, et meie ei suudaks. Tai vastu samamoodi teha. Ei, no seda me oleme seda rääkinud siin varem ka. No just, tegelikult ju saaks. No. Et see oli nagu päris huvitav vaadata, kuidas need vennad mängisid nagu. Ja väidetavalt seal oli ju mingid vennad veel puudu sellest koondisest. Seal ju need põhiklubid... See ei on taa koondis. See on taa koondis. See oli kõvas. See ei on taa koondis. See oli B, keegi ütles natuke ka C, et seal nagu okei, okay, aga ei, no ma ilma huumorita selles mõttes, aga... keegi ütles natuke need C-d. No selles mõttes, et no, kui sa vaatad ka mängude arvu ja no mul tuli peale enne mängu, ma vist keegi ütles mulle, et see ei ole A-koondis, nagu, sest ma peale 8 küsisin nagu järgi inimeste käest, et kas see on nagu nüüd siis see Tai A-koondis ja saab 8, nagu ma tean, et see aasia tase ei tohiks olla üldse nii nõrk, no see võeti kohe, et see ei ole mingi A-koondis, no. Et seal oli kõva miks, noh. Ja siis jälle me juba selle ühte... Sul on Henri Anier, kes on mänginud Tai liigas. Võibolla ta läheb veel sinna Tai liigasse taamine. Pane ta peale alguses, las ta möllab. Vanad meeskonnakaaslased on vastas, teiste klubide, ma ei tea, mis iganes, peatreenerid, kõik ju vaatavad seda mängu, noh. Mis sa, noh... Tuleb jälle lööba. Jaa, ehk et... Seal oli ju... Arvan, et... Palju meie... Mis meie see eesliini vanus oli seal? Vanust ei tea, aga keskmine, tegelikult üle 30. Me räägime praegu mängust ja mul on hea meel, et me ei lähe detailides, sest tõepoolest mina ei mäleta neid mänguhetki väga täpselt enam, aga selle mängu põhiteema ongi see, et su alkossi su valik, eks ju X-faktor on peal, kes vaigistas nüüd kõik kriitikud jälle paari mänguga siin, kes pani tähele. Panin. Mis see meie liiga kohta ütleb, eks ju, seda igaüks arvutab ise kodus. Aga just nimelt, et see, mis Kalev ka ütles, et see on see koht, kus no, pane nagu täiega, pane need noored poisid peale, kes iganes sul seal võtta on ja kas või mõeldes nende novembri mängude peale või mõeldes selle märtsikuise playoffi peale juba, aga me näeme seal nagu nii veidraid valikuid ja siis tõesti tekib nagu küsimus, et no, mis teooriad seal täpselt nagu mängijate valikul nagu käivad. Aga ma ütlen, noh, me arutame siin praegu kahe nädala tagust mängu, et mida pooled vaatajad enam ei mäleta. Ja aga siis ajaloo huvides, mis kohale me langesime nüüd selles jalgatabelis, selles FIFA tabelis, me langesime veel paar kohta. Ja. See ei näita midagi. Ei, no ta eetikaga. Vanasti oli ka juttu, et see ei näita midagi. Me olime 47. Praegu me kuksime veel paar kohta. Ja siis me tahtsime sellest rääkida, sellest kohast. Ja no siis saatis, ma mäletan, ma olin siis suhteliselt ikkagi noor spordiuudiste poiss ja siis tulid iga need uudised tulid, kontor kogu aeg saatis välja neid. Iga nädal saadeti või kahe nädalaga saadeti välja Eesti jalgpallikoondis. Ma teilt ei tea, mis tihedusega nad sana neid. Siis oli veel sulgudes oli siis veel tol hetkel oli veel moodne vaadata, et endistest liidu vabariikidest kõik olid ära märgitud, kes olid seal siis tol hetkel Leedu, Läti ja kus kõik olid siis. No ma arvan praegugi kontor ütleb sulle, kuule vaata, me oleme Lätist ja Leedust ees, kuigi ma ei tahaks küll, et me praegu kummagiga mängiks mingi punkti mängu. No praegu mis üldse väga raske leida vastas, kellega sa tahaksid, aga me... ei, no. No kannatame ära, me saame koondisest rääkida veel, sest kas 16. november on siis meil Austriaga kodumäng. Jah, aga näed, koondise mängud ja need ikkagi karastavad ja karastavad ikkagi niimoodi, et koondise baasklubi hakkab tulema jälle Eesti meistriks. Kas sa saite mu keurilisest teorist praegu aru või? Üleminek oli selline. Saime. Jah. Ja ei, tegelikult on Flora peale vaadates on tegelikult ju huvitav, et kas tõepoolest tegelikult see nagu muster, kuidas nad praegu on mänginud, sealulgas ka see väga raske võit Paide üle nüüd viimases voorus. Üsna lihtne võit Arju üle.
No ei, noh, tegelikult ilma irooniata ma tahan öelda seda, et vaata sellised üheväravalised võidud, mida neil on nüüd järjest, ma ei tea kui mitu tükki, eks ju, on täpselt selline meistriks tulemise muster. See näitab sisu selles mõttes. Jah, ehk et kui toimetaja üks tänases pealkirja versioondest oli, et kummal on viimastes voorudes rohkem närviga, selle vaadjal või Floral, noh siis... See Levadia kaotus Kaljule ja Flora jõuga võetud võit Paide vastu, noh, näitab nagu, et see räsitud pingiga, kus on see ilma jutumärkid, et räsitud satsiga Flora on praegu tugev. Kams teil oli eile, oota eile oli see mäng või? Üleeile juba, jah. Eile oli saun. Jah, üleeile oli see mäng ja siis noh, oleme ausad, et vist... Mitu aastat te pole nüüd võitnud seda Paidet? 2015 või? No see vist ei olegi. Floorat. Ta oli valel pool siis. Ta mängis. Ja see oli viimane mäng Paides. Ja no see eile oli, see laupäevane mäng oli nüüd siis see koht, kus see pidi nüüd küll tulema, aga seda ei tulnud. No. Ei, ju sa kirjutasid ju seal, või kus sa helistasid mulle, siis ma ütlesin, et see nagu oli tõsiselt. Nagu, ma jalgpallis palju näinud, aga see oli valus nagu selles mõttes. Üks valusamaid ma peaks ütlema. Nüüd sa võid küll öelda, kuidas sel riietus on, mis pärast mäng oli, et... Teil oli üks mees, kes lõi väga ilusa värava, aga jättis ka löömata ja no see Robi kannaga sööt ette. Ma arvan, see on olnud täitsa vabalt aasta ilusa värava tiitli nominent. Ma arvan, Robi võiks saada need plusspunktid ainuüksi selle diagonaali eest, mis seal enne esimest väravat tuli sealt vasalt. See, mis ta Froilale mängis. See värava oli ka väga hästi mängitud. Kõik oli ilus. Ma arvan, me selles mõttes me mängisime taktikaliselt targalt. Me pidasime hästi enda disipliinist kinni. Lõpuks meil toimisid asjad, ütleme siis väravavahist kuni vastase siis kastini, mingis mõttes kui nii öelda võib. Ja seal me ei olnud piisavalt nagu kliinilised, et noh, see 63. või 62. minuti hetk oleks me selle, oleks tamba ära löönud, see mäng oleks läbi olnud, sest et tegelikult selles mõttes mulle tundus, et see oli see mäng, kus see nagu lõhnas. See lõhnas Neilu, see ja lõhnas, tuhut, ja, lõhnas. Ei, ja siis, kui Tambe seda ära löönud, Kase oli mu kõrval üleval, vaatasin mängu, mõtlesin, nüüd me saame selle mängu tala ka veel. Ja siis Loora lööbki, Kosta lööb kasti tagant, korner 2-1 ja lähme puhkama. Okei, meil oli veel see Robi lõi peaga, Froila lõi veel peaga, et seal oli veel momente, Dominik lõi sealt kastis seest, lõi alla nurka, see Grünwald tõi seal jalaga välja, et seal oli veel momente, aga lõpuks... Tuleb ka nagu, vaatame tabelisse, palju see vahe on, 25, 6, 27 punkti, mis ta sul seal näitab on. Aga see ongi see vahe, sealt tulebki see vahe. Kui sa lööd sisse need olukorrad, siis see vahe ei ole selline. Ja seal oli ikka 2-3 olukorda, kus Grünwaldile pihta saada oli raskem kui mööda lüüa. Aga saadi. No ei, no siis tuleb väravahti ka kiita, et midagi... Ei, ja lõpuks me jõuamegi sinna sama, nagu Toomas ütles, et nad kraabivad selle mänguga ka, nad kraabivad välja need punktid. See näitab, et neil on sisu. Vaatasin sealt kohe järgi seda Kalju ja Levadia mängu. Selles mõttes ma arvan, noh, praegu ongi, nii kui nii trumbid on Flora käes, neil on 3 punkti rohkem. Ei ole ju trumbi. Noh, trumbid ei, no, selle, on. Selles mõttes. Et jah, et neil on Kalevi... neil on kolm punkti rohkem. Õige, väga õige. Et siin on näha, et Mate Füssimeeste kõrval suudus istuda, siis midagi jääb külge. Ei, lihtsalt kuhu ma jõuda tahtsin. Sellega me ei vaidlegi. Kuhu ma jõuda tahtsin. Ma vaatasin seda Leva ja Kalju mängu siin otsa pärast. Lihtsalt Floorase mäng on selles mõttes nagu, kuidas ma sul ütlen, see on nagu, neil on kindel plaan, mida nad kogu aeg teevad, aga Levadel on hästi palju nagu improvisatsiooni. Ja ma arvan, et selle pealt nad lõpuks võtavadki selle. Jaa, aga mina ise rääksin ju mõni saade siin tagasi, ütlesin, et kui ma võrdlen kahe meeskonna mängupilti, siis Leva oli kindlalt nagu Florast üle. Flora maadles Harjuga ja see oli üle pikka aja esimene mäng tõesti Paide vastu, kus ma nägin seda Flora, ütleme, seda mõne aasta või aasta tagust isegi sugust emotsionaalselt head jalgpalli, kus nad tõesti rõõmustasid väravate üle, kogu pink meeskond, see Koostaja hüppas seal, Ojama hüppas seal, kallistasid seda aru, see emotsioon nagu oli tagasi uuesti, see mingi haalsus, selline nagu ühtekuulustunne, see oli jälle oli nagu tagasi, see, mis oli täiesti puutu. Ei, no kui seda poleks eile tekkinud selles... Eile ma nägin seda uuesti. Kui seda poleks eile ka sellise mängu pealt tulnud, et nad selle tassivad välja, see oleks kõik, see oleks olemata olnud, kui oleks 2-0 ära lõud. Aga ennem see emotsioon pidi olema juba kuskil varem olemas, sest et nad ju tassid seda võitu saada. See värav oli õhus, oleme aus, see värav oli õhus Floral.
Kui oleks 0-2 olnud, poleks enam midagi õhus. Kalev, äkki see Harju, oleks väga paha poisid, äkki see Harju mäng oli see, nagu, mis oli mingit moodi äratuskell Flora jaoks, et kui nad et tulid veel sealt välja ka, noh, natuke oli õnne vaja, eks ju. Et rohka. Ehk et ei, ilma naljata, et võibolla tõesti see mäng andis neile nagu aimut, et tuli oodatust raskemini, noh, sest Harju vastu lähed ikka mängima eeldada, et noh, küll see 3 punkti tuleb, noh. Miks ei, noh, seal sai eelda midagi seal laagristaadion. Ja küll see laagristaadion on ikka müstil. Tule vaata homme, ma kingsin sulle mütsi ka sünnipäevaks. Tule vaata, pane pähe ja siis saad tulla vaatama ilusti. Kus see müts on? Ma ei tea. Nüüd on need päevad käes. Meil on väga tuuline seal, arvesta. All saab vaadata. Ehk et selles all saab, üles ära roni. Selles mõttes võis olla küll, et tead, tuli ikkagi tabeli viimase vastu, tuli oodatult raskemini, natuke oli õnne ka vaja ja see võis tõesti olla seal paar päeva hiljem nagu Paide vastu nagu väga, väga otsustav. Ehk et tegelikult, et nüüd... et inimesed ei jääks nagu vale arusaam inimestel, siis eks ju tuletame meelde, et eelviimases voorus pühapäeval on ja. On Flora ja Levadia vastamisi ja võrdsete punktide korral endiselt oleks siis Levadia leelis, nii et tegelikult on juhtohjad on Flora käes, aga kõik on ka Levadia enda kätes on siis. Ja selles mõttes küll. Ja see oli meil siis pühapäeval või? Pühapäeval, jah. Laupäeval, pühapäeval need voorud, jah. Et tegelikult meil tuleb väga põnev nädal, meil tuleb topeltvooruga nädal ja teisipäeval on meil ju Kalju Paide ja noh, siin on mõlemal on nüüd nagu selles mõttes nagu huvitav olukord, et Paide mängis enam vähem korraliku mängu, sai tappa, Kalju mängis väga lustaka ja ootamatult paljude väravatega mängu ja võitis eks ju siin Levadiat, nii et seal tuleb... Noh, ma ei teagi, mis pidi vaadates, aga igat pidi fänni jaoks tuleb see nagu tore mäng. Kas kellegil on jäänud silma see, nagu me Florast räägime, et esiründaja, kes Harju vastub jõhkrutses punases aigas, karistus on määratud juba või oodatakse midagi? Ei, uudist ei ole küll olnud. Sa mõtled, kas oodatakse tabeli seisu? Ta niiku, no, ma päris kaua mööda. Vaata, niiku nii ta nädalavahetusel ei oleks mängida saanud, et mis päeval see distsiplinaarkomisjon oli nüüd. Võibolla see oli täna on esmaspäev. Ta sai punase kaardi ju, aga seal niiku nii see distsiplinaar tuleb. No, eks seal... mängu jätis vahele. Jaa, niiku nii jätis vahele. Nii. Selles mõttes, aga siin tuleb niiku nii see lisakaristus. Seal ei tule see üks mäng nagu punase kaardiga on. Et ma, noh, mina ütleks, et see on hooaja lõpuni väljas nagu, aga ma ei tea. Võibolla tuleb üks plus kaks. Ma arvan ka, et 1+2. Oota, miks? Siis on 1+2 tähendab seda, et ta siis pühapäeval ta siis ei mängi või? Ei, pühapäeval ta ei saa. Aga siis võib üle 1+1 ka tulla. Ei, ma just mõtlegi, kas tuleb 1+1 või 1+2, noh. Kellega neil järgmine mäng siin nädala sees? Lepiks suunas ära praegu kõik korras, äkki julgetakse 1+2 kanda. Arvaga mängis. Siis on 1+1, noh. Jah, Narvada nagu nii ei oleks... Pikk sõik ka siin hakkas ja rapsime. Aga see võib olla, see tekitab elevust igal juhul see otsus, kui see tuleks äkki 1+1. Ei, no lihtsalt, ma loomulikult oleks huvitav, et... Jaa, aga sa ei saa mõelda nagu asju hirmsemaks. Ei, ma ei saa loomulikult mõelda. No jaa, kui sa tahad tulla meistri, tahagi mängida parimates parimata aasta, nüüd normaalne 1+1. Jaa, ei. Selles mõttes Paidel on ka endiselt kõik hästi, et see, et nad nüüd siin pool kogemata kaotasid, et me seda muidugi oleme mitu korda rääkinud, et Paidel oli sealt ülevalt otsast vaatad kõige raskem see lõpp. Levadial natuke raskem, et Paidel on mängimata siis Kalju, Transi ja viimas voorus Levadiaga, nii et see kolmas koht tuleb ikkagi veel ka nagu ära hoida, aga ilmselt teisipäeval saab palju selgemaks. See on juba homme. See on homme. Homme lähevad kõik laagri areenale. Kellaaegadega on niimoodi, et päris mõlemat täispikkuses ei saa vaadata. No jah. Kell 6 ja kell 3:08. Laagri areenal tuleb homme tänane sünnipäevalaks. Ragnar Klavan. Arvasid, tuleb kohale või? Tuleb või? Täna ta oli Türgis veel. Oli või? Jah. Palju õnne ka, Ragnarile. Igal juhul palju õnne. Teil kõgu kampaania selle peal valdud, et tulge vastast ja ühte venda vaatama. Ei, vastu pidi. Taheti ikkagi kingituseks kaasa pakkida mõned väravad. Aga nüüd sa ei näegi seda kingitust. Suurepärane pakki jään siin. Et ei, kahju kui ta ei tule. Tõepoolest, siis ta ei näe oma silmadega siis seda kingitust. Kahju. Aga jah, homme Kaleviga. See oli talle ka see müts. Jah, ei, ma vära kaotuse annab jälle kaasa. Seda sa
Ei, sain aru, jah. Sest et siis on sellega selge ka, et siis on, jääb laagri edasi sisse Harju ja Tammeka kukub välja, sellega on paikas homme. Ja Harju ja Harjus ja Tammekas praegu rääkides, siis mulle tundub, et Harju see selline foon ja see nagu... See, kuidas nad mängivad, on nagu tundub mulle kindlam praegu kui Tammeka värk. Aga see on nii ühe mängu peale, et see on ühe mängu peale. Ja see Tammekal on üks nagu väga suur X-faktor on see ründaja, see Adebayo. Pasher. No neil on ikka see nagu... See ütleme nõrgemate vastu. Ma mõtlesin, et sa hakkad rääkima, et neil on nagu publik ja selline nagu jõuline kaaselamine. Just, ja neil on suur faktor ikkagi on see ka, et noh, et Tartust ju ometi ei saa jalgpall ära kaduda meiste liigast. See on ka suur faktor. See ei tohi. See ei tohi. Ei, aga selles mõttes on Kamsil, või noh, mul on sama tunne, mis Kamsil, et kui ma siin, noh, kas naljaga pooleks või mitte, aga kogu aeg vaidlesin, et noh, et Harjul ei ole Tammeka vastu võimalusi, kuigi see viimase vooru mäng või oli see viimas voorus või? Pärnu. Ei teile Kus Tammeka. Kus nad mängivad oma vahel laagri Tartus. Tartus või? Okei. Okay. Viimane kodumäng on homme. Aga tegelikult on praegu küll vaatad, et Harjul on võibolla need šansid ikkagi paremad. Tammeka on ainult järjest tappa saanud. See kõik see, mis seal klubi ümber toimub. Ma ei tea, üks kõik, mis poole te valite, kas te valite nii-öelda kohtunike poole või publiku poole või klubi poole. Noh, et mul tundub, et seal on ikkagi nagu pinged. Need samad pinged paistavadki nendest lugudest välja. Et sa tead, et sa oled teel sinna alumisse liigasse praegu. Ei, aga seal, kui me jätame selle mängu seisaku, mis nüüd tekitati, jah, et keegi teab ka... Ärme jäta. Ei, kas keegi teab ka, mis seal öeldi või? Kas keegi teab, mis seal öeldi? Ma rääkisin ühe tegelasega, kes oli mängul, konkureeriva pallimänguala tegelne. Ja ütles, et konkreetselt, et miks ilmselt kohtunikud reageerisid siis kamba peale nii, noh, et joonekohtunik ja siis väljakukohtunik, eks ju. Oli see, et väga konkreetselt klubi juhtkonda kuuluv tegelene nagu mõnitab inimest. Ja kas sa näed seda tripkalt, kes sulle ütleb? No kui kõrvadi kõrvalt saada aru, kes see oli. No kuule, kui... Ma kas sa ei mäleta neid olukordi? Ma mäletan, kuidas ma istusin 20 meetrit Sergei Bareikost eemale ja mõtlesin, et kaua see pull kestab ja kestis ja kestis. Ehk et ma ei olnud ise kohal, aga ma arvan, et seal selle olukorra võimendas see, oleks olnud suvaline töll. Mingisugune publikus, kes oleks, ma ei tea, mis iganes väljandid seal käisid, tegelikult me polnud kohal, aga et kuidagi otsustas kohtunike brigaad reageerida sellele, et klubi tegevjuht on ta ilmselt siit järgi. Okei, ma olen sellega nõus, et nagu olem tõesti, mis on nüüd kisati, aga põhimõtteliselt nagu nukamaan. No seal ju... Millistad Ingisma mängu, no sa ilmselt... Ja aga mäletad, sa saad tegelikult ka teada, kes sa oled. Ja selles mõttes, isegi pärast saadeks e-maili peale veel kinnitus. Kuule, aga mäletad, me rääkisime sellest mõni nädal tagasi ja me rääkisime sellepärast, et käis rugby MM, mis laupäeval lõppes. Ja tegelikult me rääkisime sellest, et kuidagi see jalgpallis, see kultuur on üle võlli. See, et Inglismaal tehakse üht ja teist ja kõike muud. No tegelikult ma saan ka aru muidugi emotsioonid ja muud jutud. Aga no kuskil on ikkagi mingisugused peeniksed punased jooned. Ei, loomulikult on ma nõus, kuskil on mingisugused punased jooned. Aga no, kui me lugesime ka seda kommentaari, mis siis Kristjan Tiirik ise ju kommenteeris seda, et ta ütleski mingit sarkastilisi väljendeid. Noh, seal ei olnud ju, ta ei toonud välja, mida ta ütles või ta ütles seal, või ma ei mäleta, kuidas ta ju tsiteeris, et tõsta lippu ka vahepeal või noh. Aala midagi taolist. No juus ei nüüd tõsta lippu ka. Ei ole nüüd see, et oleme mängu seisma. Kuhu ma sellega nagu jõuda tahan, on nagu natuke see sama teema. Ma... Ei, no kohtunud pane mängu seisma. Jah, ma olen siin Tarmaga nõus, et kellele me mängime seda mängu. Et kas nüüd kohtunikud tahavad kuidagi olla nagu selles rambivalguses või mida seal nagu tahetakse. Sest ma mäletan täpselt, nagu me ei rääksin. Täpselt nüüd see sama küsim, mida seal öeldi? Kui seal öeldi, et ma panen su familile, ma panen su lastele või ma teen midagi. Ma oleks ka jätnud mängu seisma, ma ütlesin, et tule hakka panema. Aga kas seal oli see või ei olnud? Sa ütlesin, tõsta lippu ka ja selle peale jätaks. See mäng seisma. Ei, no, ma ei tea ju ka, mis seal nagu öeldi on, aga Tarmo just ütles ka või noh, saad aru, ma mäletan, käisime Bosnias mängimas, sa oled sooja tegema, sa saad kõik teada, kes sa oled nagu. Kus see nagu noh, saad aru, noh. See veel visatakse banaan kõhaks juhus, sa võiks süüa seda samal ajal, kui sa saad teada, kes sa oled. Ehk et mis moodi need protseduurid nüüd käivad, et ilmselt selle kohta tehti mingisugune, kohtunikud tegid selle kohta ka mingi raport on ju, see läheb kuhugi sinna kontorisse. Mis nüüd edasi saab? No, nüüd analüüsitakse seda.
ei tea, noh, mis nagu sa ei tea, mina arvan, et töötanud seal majas. Ei, see, aga ei, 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 see on igate pidi, see on igate pidi vaja ära lahendada see olukord selles mõttes. Et me võibolla praegu siin tartlastele teemegi liiga, selle, et noh, et tegelikult ei olnudki mitte midagi. Nüüd on praegu Tammekal selline kuradi ma mingi plekk üles, et nad on seal... Ja alles oli see noorte. Alles oli see noorte, noorte värk, see Levadiaga, eks ole. Varal on õigus, et kuskil on ka ilmselt on ikkagi midagi, on see on sees, on jah, natukene panikane. Selles mõttes on vaja aru saada, mida seal öeldi, aga miks nad seda, miks kohtunikud seda ei ütles, mida öeldi, noh, et mis see siis nagu lõpuks oli, noh. Tõesti... Saaks teada saada küll, ja mis seal täpselt öeldi, noh. Siis oskaks öelda, et kas see nüüd oli õige siis see paus teha või mitte, et selle ma arvan. Et ei jääks nagu vale aru saama, siis ega ma olen kamsik ka nõus muidugi, et kohtunikud, noh, nad sennel nii öelda palga sisse, eks ju, kirjutatud, et nad peavad seda, eriti need joonekohtunikud, kes siin ripka ees panevad. Need kuulevad tõepoolest iga päev, iga nädal kõiki neid lugusi, aga et noh, et meil nüüd on pretsedent loodud, eks ju, et me ei hakkaks nüüd iga mäng nii kui vähe midagi jõulisemalt öeldaks, et eks ju mäng panaks seisma, et noh, päris seda me muidugi ei taha. Noh, seal lihtsalt jällegi jõuan sinna sellise sama teema, noh, ma ei tea, noh, siis minu arust iga kord, kui me mängime Ida-Virumaal, siis tuleb mäng seisma panna lihtsalt, sest seal ju ka sama moodi käib ju, noh. See on järgmine ajas, sellest me oleme ka rääkinud, et meil ropendada ei tohi, aga vene keeles tohib, on ju. Et, sama oli ju Harjuga mäletad, ja arguses me rääksime väravahte. Nüüd ma viimasel vist on... Ei, väga korras. Tagas, tõmma, ja, seal oli jutu ajamist. See on ka nagu, et kus see joon jookseb nüüd see piir, nagu, et tahaks ka teada. Nagu. Seda venekeele teemat me peaks hoidma kogu aeg ise ka üleval, sest seal on see, et sellega peab nagu harjutama nagu nii kohtunike kui ka kogu ülejäänd, eks ju nagu publikut, et venekeeles karjumine ja rauskamine ei ole okei. Okay, seal on kasvas üles terve põlg on noori kohtunike, kes ei teanudki, mida sõna kui tähendab, eks ju. Kui või? Siis ta arvas, et see on mingi suvaline venekeelne sidesõna, eks ju. Ta võibolla sai alles 25. Selles mõttes, kui sa tahad venekeelne head praktikat saada, siis Eesti Jalgpalliliidu YouTube kanalil näed saali jalgpalli mängija venekeelse kommentaariga. Et noh, et kui hakkab ära meelest ära minema, et seal on venekeelse kommentaariga mängus. See on huvitav teema. Võibolla me peaks kunagi isegi päriselt sellest rääkima. No, näiteks kutsuma külalise. Mina vaatasin huvi pärast neid protokolle. Ma ei lehe sealt ühtegi eesti keelset nime. No ühesõnaga, meil on mingisugune skeene, mis toimetab täitsa nagu oma ette, ta on küll nagu Jalgpalliliidu nagu seal, eks ju, projekt, aga ka kes ja mida seal täpselt tehakse, see on väga... Aga lihtsalt, ei, mina küsisin, noh, et oleks asja õige, ma küsisin Nuibole Mihkli käest siis kommentaari sellele asjale ja tegelikult nad olid saatnud 23. oktoobril ta saatis mulle selle väljavõtte, eks ole, nad olid saatud, siis mis tingimustel ülekande peab olema ja klubi peab tagama eestikeelse kommentaari. Ja kui ma küsisin, et nagu ei olnud, ma saatsin sulle, et ei olnud, et see oli venekeelne kommentaari, et eestikeelset ei olnud, siis klubi peab ise asjad korda ajama. See on klubi süü. Aga teilt ongi nii. Et... Ei, ma saan aru, noh. Jah, aga, ei, no, aga no, see ei ole ju lahe. Aga tu ei aja seda asja korda, mis siis... Ja, aga see, jäämegi kuulama seda. Mina ühe teise kontori inimesena noh, olen näinud küll neid olukordi, kus sul on kokku lepitud ja need on mitmeid kuid, on protsess töötanud ja klubi teab, et mingid asjad tegema. Aga siis ühel hetkel on, kas mingi error keegi unustas, keegi ei saanud tulla ja jäi haigeks trammi alla. Ei, no seal võis avaldas ka see olla, et see meil saadeti eesti keeles, et seal saadet aru sellest. Ei, see pole nali. Ma siin kuulsin ühte noorte turniiri teemat, kui oli vaja ära öelda, et mängib ära, siis vastaspoolel ei olnud võimalik aru saada sellest eesti keeles. Ja te, noh, kui selline Tammeka mängu juurde veel tagasi tuli, seal Tammik sai ju rääkimisest või ma ei tea, mille eest ta sai ju teise kollase, kahe minuti sees sai kaks kaarti või? Et nagu see teine kollane, noh, jällegi huvitav oleks lihtsalt teada, mida see Tammik ütles selles hetkes. Et kas ta tõesti ütles midagi sellist, et see oligi teine kollane sõna otseses mõttes või ta enam vähem ütles stiilis, et kuuled, et äkki nüüd tõsta lippu ka või mis iganes nagu. Et seda oleks huvitav teada, nagu, et noh, väga lihtsalt nagu käis kuidagi see, et Tammik saadeti ka väljakult nagu minema seal. No aga kõik oli suudetud närvi ajal, sest ega siis selle teise kollas andis tal ikkagi väljakukohtunik ilma, et see lipumees oleks pidanud midagi ütlema või kuidas see... Ei, ma ei tea, kas seal ei olnud olukord, et ta lipumehe käest küsis ja siis tuli see teine. Ühesõnaga seal... No, aga noh, põnevusega vaatame, mingid reaktsioonid peavad tulema, sest lugu on ju nii palju elevust tekitanud, et me oleme praegu loomas ikkagi ülemaailmse jalgpalli mõttes pretsedenti, et kohtunikule öeldi inetusti ja mäng pandi seisma. Vaatame, kuidas siin asjad lahavad. Võibolla saame ikkagi rahvast. See on selles valguses, kui meenutada eelmist nädalat, nagu siis Eesti kohtunik vilistas korvpallis
Partisan ja Svestas mängu, et väga hästi vilistas. Väga, no üldse, no kogu see kolmik, no neid ei pandud tähele, eks. Et hästi vilistasid ja no Jopas ka muidugi tulema. Ja ma kujutan, mis mõttes? No Partisan võttis ikkagi ära kodus lõpuks. No seda küll. Tuli taga järve mäng ja aga oli taga, aga tulid järgi, võtsid ära ju. Ja ma räägin, et see on nagu vedas ka, et see vastupidi läinud, no. Aga hästi vilistas selle mängu, ja. Väga rahulik oli kõik. Nii, kas mõni teine siin vahepeal toimunud mängudest on ka nagu rohkem elevust tekinud? Kalju Leva 4-3, no mis ei, see on kõva mäng selles mõttes, et millal Levale 4 löödi? See aasta vist pole ühtegi, polegi, millal löödi? See hooaeg ei ole. No nüüd oma kutt tegi ära neile, Nikita. No, ma mõtlesin Valner. Valner. No Valner ei ole, selles mõttes, Valner on siia maini veel seal. 4-3, jah. Päris ulmeline mäng, no. Ja see oleks nüüd rahulikult veel lõpus veel 4-4 jääda ja veel 5-4 ka veel jääda. Et seal oli variant veel Jakov Levil seal kohe ju lüüa Levadia ja jälle ette ju. Läks 1-1 puhtad. Tee väike paus ja lükka sõbrale kõrvale. Ja. Ja, seal tundus küll, et see 30 meetrines sport oli tal võtnud nii palju silmest juba virvendama, et ta ei näinud selle paremal seda liikuvat venda. Sa peaks seda kohe nägema selles mõttes, et sa, kui sa lähed, kui sa jooksid, sa ei jookse ju kogu aeg niimoodi, sa ju vaatad või rõla, no peaks vaatama selles mõttes, siis sa võtadki või natuke veel meelega palli, peale. Palli pead ka vaatama. Palli, sa tunnetab palli, no, mis sa vaatad selle jooksu peale. Ära sa nendes asjad, et Toomas kaasa räägi. Sa vist oled telekat vaarand. Mul on taevakanalid on sees. Ja aga sellest mängust lähemalt, kui sa vaatasid selle algust lõpun, et kas siis nagu Levadia nüüd tõepoolest mängis selgelt kehvemini kui tavaliselt või kus see nagu kaljusähvatus siis tuli? Ei, ma ütlen, Levadia mängis, kui Levadia mängib on ja selles mõttes, et viimane värav oli puhas, on ju keskkaitse Fomba läks lõikama seda palli, lihtsalt noh, eksis. Ei lõiganud ära, jah. Tas on, hästi pani muidugi, Sien pani muidugi hästi Pippeni peale ka seal, kes oli Peetson äkki. Paremaga konks ja vasakuga põhimõtteliselt oli ju 5 meetri pealt. No, lõpetas ära, mis siis tehti, nurgas tehti lihtsalt 1-1 vastu, ainsal mängit üles, suurepärane lööki, Manovilt taha risti, on ju ilus kott. Teine oli standard. Seal selles mõttes nagu ja esimene oli ju see, kus Valner ei läinud piisavalt siis mehelikult välja, no. Et põhimõtteliselt Maarin lükkas siis tühja väravasse. Et need olid need väravad, et aga ma saa öelda, et Levadia nagu mängis nagu halvemini, kui ta oleks muidu mänginud. Niisugune võrne mäng oli, aga väga lahtine mäng oli, no. Eks see, ma arvan, Levadia pigem oli noh, võibolla natukene noh, šokis, et löödi 1-1 ja nii kiiresti või mitte milleski tagasi. Aga võite, kui 3-2 mind juhtima ka veel mitte milles. Ja kui sa ütled, et nagu lahtine mäng oli, siis tegelikult noh, teie mäng oli ka suhteliselt ikkagi ju selline ikkagi lahtine mäng. Ja aga nende ja ütleme, sorry, ma sõgan korra vahel, nende ja ütleme kaljumängu vahel ja see, et noh, poolel ka, et noh, kõik kiitsid Flora ja see momentid ja umbes me lähme löögile. Ei, teil on ühtegi, teil mitte mingit momenti on. Teil läksite löögile, kõik löögid kaitses Paide Vena kaitses ära. Kõik see tulid, üks moment mängu algus. Järjule oli kusekad lepik, kõik, mis kätte tulid. Lepiku moment algus vaata vasakuga lõi. No seda ma ei näinud. Tagan poss mööda. Aga põhimõtteliselt nagu umbes, et nagu poolel oli see mõttes, et ma ise mõtlesin samal ajal, mõtlesin, et kui te niimoodi omastarus kontrollite mängu, siis ma tahaks, et ta kohe kontrolliteks niimoodi mängu, nagu, kui maks vastas treene. Nagu. Et selles mõttes, et no, need kõik poolikud, neil on mitte mingit momenti. See ei ole momenti, kui sa nagu lähe kõrvale kaitse teid jõuab igale poole ette. Nad ei jõunud kordagi puhtas löögile, et Jarju oleks peab midagi imelistega. Ma või mul ei midagi märkamata. Ei olnud. Et selles mõttes nagu see lepiku moment mängu algus oli rohkem. Jaa, aga seal olid nagu momentid olid ikkagi, ütleme seal, ma ei tea, 70-100%, nagu. Et see on moment nagu. See, kui sa lähed kuredi 20 pealt löögile ja sul pannakse sinna rahulikult jalga vahele, noh, see ei ole minu jaoks moment. Nagu. Ei, üldiselt minu jaoks ka. No jah, aga näe, seal öeldi, et kontrolliti ja jube palju momenti oli ja ma ei tea. No, ma ja ometi omal veidral moel Kalju, eks ju, võttis siin magusa võidu ja on neljandal kohal ainult 2 punkti Paides tagapool. Ja vaadates, kellega neil mängida veel on, siis ja näiteks kellega on neil mängida ja kellega on samal ajal näiteks selja taga oleval Pärnul ja Tallinna Kalevil mängida, siis ei oleks üldse midagi imestada, kui täna nädala pärast me vaatame, et Kalju on hoopiski 4. koha asemel 6. kohal. Miks? Ei. Ei, nii võib ka muidugi vaadata. Miks ei või? Kaljul on mängida Paide, Tallinna Kalevi ja Floraga. Pärnul on mängida Levadiaga, peale seda tulevad Tammeka ja Kuressaare. Ja Kalevil on vaja mängida Harjuga,
sinna vahel jääb Kaljuvis on Trans, ehk et nagu selgelt kõige lihtsam. Oota, Paidel oli kellega mängida, Kalju? Paidel on Kalju, Trans ja Levadia. Paidel on veidi lihtsam kui Kaljul. Ega aga selgelt on, ju omavahel, Kalev Kalju on omavahel üks juba, nii et see, mis see lihtsalt on. Arvaga siis neil on Arva, kas see on võõrsil või kodus. No pole vahet, see on nii Kalju vist niimoodi kunsti juba suure täna. Ma ei ütle, et see on Arva ka nüüd sul mingi kingitus on. Kalju, öösõnaga, jutu point oli see, Kaljul selgelt kõige raskem lõpp, need kolm viimast mängu. Kõik üks kõik, mis pidi minna. Kas murupeal mängud on tänaseks selleks oleks lõppenud või? Ei, kas Flora Levadia ei peaks olema murupeal veel või? On. Minu arust see peaks olema murupeal. Ei, no peaks. Teie võiks, olema. Võiks olla küll. Ei, pidi olema jah, aga siis tuli kõne, võeti kokku, nii. Otsus vastu, mängime kunstil. Et kirjelda meile selle otsuse vastuvõtmise protsessi, kuidas see oli? Kas tuli kõne ja öeldi, et otsus on langetatud? Ei, seal nagu ikkagi räägiti kõigepealt väljaku olukorrast. Minu kindel seisukoht oli, et see mäng peab toimuma normaalsetes oludes nagu. Ja selge on see, et kui see lumi maas on, siis me seda muruväljakut normaalseks ei saa. Aga miks seda lund ei olnud, olge mausad, nii palju? Ei, no väljak ei, seal, ei, see oli väljak oli valge. Ja, väljak oli täitsa valge. Väljak oli valge, me nägime fotos. Visuaale me nägime. Aga kas see... See oli valed foto, need oli, see oli see kate oli seal kas peal. Kas see soendus ei oleks seda ära siis... Mis soendus? Seal all on soendus. Jah, seal all on soendus. Aga see ei tööta niimoodi. Ei, kui ta oleks juba eelmine päev sees olnud, nii et lumi kukub sinna peale. Jah, eelmine päev see ilmselt. Kolm päeva. Mingi aeg läheb, see jõuaks. Oli siis nii palju lund Tallinnas? No ta oli selline, et põhimõtteliselt sa oleksid selle liga sees seal mänginud, isegi kui sa lükkad puhtaks. Ta oleks olnud selline vanakooli natuke sopane jalgpall. Ma arvan, et siin jalgpalliliit otsustas ka sellepärast, et sul on vähem kui kolme nädal pärast on koondise mäng vaja seal pidada. Seal on nii palju mänge Toomas vahepeal, et rahvaliga finaal on ka veel. Tuleb sinna vahepeal nii palju mängis või? Homme ju mängib kas naiste või kas homme ei ole Ale Kokkis mingi mäng ju? Väga huvitav. Ma kohe ütlen sulle. Ei, no vaheti ole. Fakt on see, et parem mängida, jah. Eesti Armeenia homme kell 6. Eesti Armeenia. Ja naised. No võt, seda enam võibolla selle mängu pärast teate, et ei jõuta vahepeal korda teha. No, sest ülest oleks songitud. No, ei, no mõlema klubi ikkagi nagu nii mina kui Norbert oli seda meelt, et mängida on normaalses oludes. Ja Sportland oli väga okei selles mõttes. Väljak oli puhas. See on juba kõva sõna. Jah. Väljak on puhas. Ja no, ma ei tea, anname Kalevile nüüd saatelõigu, oma saatelõigu ka, et meenutame nüüd üleelmist vooru korra ka. Mida? Harju Flora. See kuidas võite ära või? No ma vaatasin videokohtuniku saadet kokkuvõtet nüüd nendest olukordest. Siis teil ikkagi joppas oppas. Siis tundub, et teid tassiti seal kõvas. Teil ikkagi joppas pigem. Ei, ma ei ütlegi midagi. See nosta olla, kõik tuleb ise ära teha. Karma tuleb tagasi või? Loogiline. Selles maailmas tuleb ise hakkama saada ja ei ole midagi. Omme ja kõik sind. Aga... Pärnuga mängu vaatasin ka. Pärnuga oli võõrsil 0-0, ma arvan, väga hästi tehtud tegelikult. Kes seal mängulised, siis kuidas oli? Ma ei... See mäng oli selles mõttes nagu huvitav, et mingi periood oli mäng hästi nagu Harju kontrolli all ja mingi hetk nagu läks kuidagi nagu Pärnu poole, et oligi selline nagu noh, kuigi isegi ma ütleks, et Harju olid paremad momendid enda kasuks see mäng pöörata. Isegi olid, jah. Ja minu, aga ikkagi see punkt kätte saada sealt on okei ja täna ei saa küll keegi enam öelda, et... Kusti põnnu? Ei, päris. Rannast. Ah, okay. Täna küll ei saa nagu öelda, et nagu Harju meeskond nagu... ei kuulu nagu premium liigasse. Tegelikult ei saa öelda. Aga me oleme sest rääkinud juba ammu, et ma arvan nagu uus tulnud nagu tõesti jätnud hea mulje ja et selles mõttes ei, aga noh, tabel on selle jaoks, et... Tabel on selle jaoks. Kas, et noh, just... Tabel on selle jaoks, et kõik seismed. Sa tahtsid öelda, et protokoll ei valeta, aga selleks, et me oma silmaga saaks veenduda, kas peakski organiseerima homme ikkagi väljasõidu linna lähedale maale ja vaatama seda asja siis või? Kas see staarfänn ise ka kohale? Ma lähen homme kohale. Jutupaunikud on kõik, aga iga kord, kui ma küsin, kas lähme praegu siin ka... Mina ei saa homme. Kõik ja siis juba jõuame siin autoparkles, siis on kõrret, mul ikka see mingi kõrdi ketsi sidumine on seal homme seal kossu saalis. Ei, mina homme lähen kindlasti vaatama.
sest ma seal ja, ma tahan minna kindlasti doktorid tulevad kohale kõik Paide mängu ka vaatama. Huvitav, miks sa Paide mängu tahad vaatama minna? Mis see nüüd nii huvitav on tehtud? Pronksi mäng. No see võib, see Harju, see Harju Kalevi mäng võib olla esimese poolaega juba klaar, me jõuame mõlemale teelt. Seal esimese poolaega ma arvan on keeruline midagi ära otsustada. Et seal on... Ei, tuleb ikka pennal, tuleb ikka 96. Ära oodata. Jalg tõsta ülesse ja siis vilistada pennal. Nii, kas midagi veel siit, tahate teada, kes kellega veel mängib va? Ei. Kolmapäeval on Tammeka Kure, eks ju, Levadia Pärnu ja Trans Flora. Ja vaata, et see Kure nüüd alles tublisti mängisid ja ma nägin seda riietusruumi hõiskamist. Võitsid, kes võitis, Kure võitsid. See Kure omme mingit lollust tekita selle Tammekaga seal. On ja. Kure mängib kui Tammekaga? Kure mängib ju Tartus. Seal on pigem, et publik ei vägivaldseks ei lähe. Ei, homme mängivad tühjad tribüünides. Tiirik istub üksi seal niimoodi. Meil on nagu iga mäng oleks sama jama meenud. Hea töökohtunik. Demonstratiivselt. Tubli. Ei, see siiralt tubli. Mitte sarkas, siiralt tubli. Nii. Siia vahele üks ka kink suges küsiti, et sa olid ühes jalgpallilaagris. Mm-hmm. Et mis sa seal midagi teistmoodi tegite kui siiamaani kõik need teised mehed, kes igasuseid laagrid asju teevad? Ma kohe tegin üles. Õhtuti või? Mis me teist? Aa, mul saadeti ka mingi foto kuskil. Mis taset nägite? Kink tegi noortega trenni. Ja ei, seal oli staar, selline staar lineup treenereid oli, et... Mulle saatis endine Eesti koondise üks väravaht selle, et kellega te seal olite? Endine väravaht? Teil oli seal... Ingemar Teever, Tarmo Neemelo, Indro Olumets ja Allan Aruda. Ja mina. Nii. Treeneritest. Ei, mis mõttes teistmoodi? Ma ei oska öelda, ma nagu ei tea, mis teised on need laagrites on teevad või ei tee. Ma selles mõttes, et nagu, ma ei oska nagu innata selles mõttes, mis me teistmoodi tegime. Aga... Noh, mis seal ikka, aga üritad keskenduda sellele, et lapsed saaksid... Kui palju. Vanad olid? See oli siis, ütleme, seal 6 kuni 13. Nägid mõnda koondislast ka või? Ma ütlen tulevast. Ütleme, seal igas vanuses on jah, et see mõnes mõttes see laager ongi natuke nagu keeruline või raske korraldada, sest et see võib olla nii, et sul mingis vanus näiteks 2-3 venda on nagu nii kõvast ülend, ütleme, 8. Ja see taseme vahed on nii suured nagu. Aga huvitav, et poiss on igas vanuses natuke, jah. Et mingi, kui keegi küsib, et nagu, kas on mingi vau või midagi sellist, siis mul on jälle, noh, mul on väga raske, millega ma võrdlen. Nagu, ma ei tea, ma pole reaalselt näinud nende oma vanuste võib-olla seal parimad versus parimad. Nii, et seda ma oska öelda. Aga oli näha, kes on rohkem palliga sina peal ja kes võib-olla teietab rohkem. Et selles mõttes. Okei. Okay. Täna mina jõudsin lugeda juba Paide linnameeskonna presidendi Veiko intervjuud, mille tegi siis Paide linnameeskond ise hooaja lõpu puhul ja sealt muuhulga siis ilma lause, mis on juba nii-öelda kindlalt paigas, Paide noorte töö juhiks võetakse keegi piiri tagant ja te teete nii-öelda siis mingis mõttes restardi oma noorte töös. Kes see tuleb siis? No, eks meil siin on, ma olen siin kaardistanud, ütleme, erinevaid nii öelda siis profiile. Nii. Lõpuks on vaja ära teha siis need, ütleme, intervjuude ringid ja vaadata, kes see siis kõige paremini sobiks. Ühesõnaga praegu on see 3 CV. Mina sain nagu aru, et tegelikult on juba paigas. Ma peaks Läti sõitma siis, piiri tagant. meil tegelikult on üks väga hea variant, jah, kellega läbirääkimist käivad, et vaatame, kuhu me sellega jõuame. Mis kandist, mis maalt siis? Välismaalt. Ei, seda küll. Välismaalt. Nii, no räägi natuke rohkem. Ei, ma ei taha seda ei taha nagu avada, et kust maalt ta on või mis... Aga mis see plaan taga on siis? Ei, noh, plaan on see, et me paneme enda siis tänase noortede juhi kõrvale sellise metoodilise juhi puhtalt, kes hakkab ainult nagu metoodikaga tegelema. Mis see tähendab? Mis see tähendab?
noh, põhimõtteliselt ehitabki terve selle süsteemi üles nagu struktuuri üles alates 6-aastastest, mis 6 kuni, ma ei tea, 9-aastased teevad 9 kuni 13-aastased. Eks see, millest me rääkisime siin eelmine aasta ühes saates oli, sellest oli juttu. Et see ei ole ainult nagu see, mida ma siin hetkel praegu kirjeldasin, et see tegelikult on natuke suurem nagu plaan. Et, suurem plaan oli seal ka kirjas, et Paidesse tuleb ikkagi jalgpalliakadeemia. Plaan on. No, sellest ma rääkisin, ma käisin ju Paide gümnaasiumis eelmine aasta 3 korda sellel samal teemal rääkimas nii kooliga, et kuidas seda kõige nagu parem teha oleks. Aga selleks aastaks või selleks kooli aasta alguseks oleks see liiga kiire lihtsalt olnud, et see projekt nagu käima lükata. Ja lõpuks meil, noh, tänasel hetkel on ka see miinus, millest Veikoga tegelikult seal natuke rääkis, et meil praegu ka uuel aastal on see endiselt, et me 3 kuud ikkagi peame treenima kuskil kooli võimlates, et see talv ei hoia ju meid. Meil ei ole kunstmuru alt soendusega nagu, et kui tuleb see hall ja see ikkagi, ma arvan, aitab kõvasti. Et see nagu töötab, see akadeemia moodi asi töötab tegelikult. Vaadake, no see võibolla see ei ole nagu päriselt veel see akadeemia, aga ta ikkagi on samm sinna poole. On see sama Reinar Alliku korvpallikooli värk, mis nad seal Vinnis praegu teevad. Neil on seal Eesti toodud poisse kohale, kes käivad koolis ja käivad 2 korda päevas trennis. Nad on täna esiliiga liidrid. Korvpalli esiliigas. Neil on Itaalia treener, peatreener on ju, Andres Sõber on seal ja see kuidagi ikkagi toimib. Audentes saab nende käest 70-ga. Ma olen rääkinud seda ju varaselt, kunagi väga ammu rääksime sellest, et minu idee oleks ongi, et see mitte jalkaliitu nüüd süüdistada midagi seal lihtsalt, et jalkaliit võiks eraldada veel raha, et tekiksid need, ütleme, Eestis ma arvan mingi 3-4 akadeemiat võiksid olla, kuhu võibolla siis tõesti panustada rohkem, kust võiks ka oodata siis paremat kvaliteeti ja siis ütleme järelkasvu koondi. Aga see muidugi tähend seda, et me peame ära unustama need teise klubid, et need, no, need ka ikkagi jääksid alles. Aga võimaldaks kuidagi, et kuidagi me saaks oma vahel kõik siin paremini läbi ja ikkagi annaks võimalusele poistele ka, et tõesti, kus seal võibolla väiksemas klubis on hea, et neil on, et see rahaline pooleks ka hästi kaotub pärast selle treenerile klubile ja siis tema valib juba selle 3-4 akadeemia vahel, kuhu ta läheb, kes ta ära paremini räägib. See sama jutt, et kui sul on täna Paide, sul on täna Levadia, sul on täna Flora ja seal noorte trennis 2 poissi tahavad saada jalgpalluriks, aga üle 8 ei taha, siis on see kuri tegelik nende kahe poisi vastu, no, ja kes ei saa seda võimalust jalgpalluriks saada. Kalev, ma tean ühti keerulist kohta, millel ei ole veel lahendust välja mõeldud, sest teoorias kõik teavad, kuidas üks akadeemia peaks välja nägema. Kool, internaat, trennid, just, treenerid. Nii. Et see peasigi Paide olema, piisaks... annaks oma noore poisi sinna, mismoodi see klubiga, see mängija suhe jääb, mismoodi akadeemias olevad kutid jäävad nagu reaalselt klubiga seotuks või kas üldse enam jäävad, mismoodi nad nagu kasvavad iga aastaga ja saavad mängumeesteks, kuidas sealt see samme edasi tehakse. Ma olen sellest aru saanud, et see on hästi keeruline koht. Sa praegu räägid stiilis, et, no, et tänasel hetkel on see olukord selline, et kui noored lähevad näiteks sinna jalgpalliidu akadeemiasse, et siis mängiõigused jäävad ikkagi klubile ja see mängija käib nädalavahetuses klubi eest. No peaks jääma no, teoorias. Jah, et mängija käib nädalavahetuses klubi eest mängimast, aga lõpuks nagu ongi see sama teema, millest nagu Tarmo rääkis. Tegelikult ju, kui sa teed seda asja piisavalt hästi, siis ju peaks tekkima olukord, et tahavadki vennad sinna tulla. Just täpselt. Ja siis on sinu asi see ära lahendada, et nad saaksid sinna ju tulla. Sellele on, ütles Eesti koondise korvpallitreener jälle Jukka Toiela, kui Helsingi korvpalliakadeemia tehti. Algus oli samamoodi. Väga keeruline oli alguses poisse saada. Aga täna on see nii prestiisne värk. Klubidel on nagu au asi, kui nende poiss võetakse sinna. Ja kui see Audentese vend saab Reinar Alliku käes 70-ga veel paar mängu, siis ta see Audentese parim vend ütleb ka, et ma tahan minna sinna. No. Ma tahan seal olla, miks ma peaks sinna kui mängida. Aga seal ongi see, et aga see hakkab juba... kui see on nii nagu Saagert räägid, eks, et ta mängib vutti oma nii-öelda koduklubi eest. No praegu on, ma räägin selle. Aga näiteks see... Siis ta mängiks ikkagi selle klubi eest. No just... Paide treenib seal on seal. Et noh, okei, Paide meelitab endur, ütleb, meil on akadeemia, tulge siia. Mina elistan sulle, ma elistan Toomas sulle, no. Ütlen, sul on hea poiss, Voln, ma tahan teda, et ta tuleks meie akadeemiasse, me pakume talle seda teist ja kolmandat nagu.
ja ehk et noh, tegelikult ta vormistab nagu klubivahetuse, aga kuidas need kutid on sinna Reinari juurde saadud, nad olid ju ka kuskil klubides enne ja lihtsalt oligi, et okei, et nägemist, et me oleme nüüd nagu teises. Ei, seal on samamoodi ju mingid loogikad selle taga. Ma ei tea täpselt seda, aga ma tean, et seal on Tartust kutte, seal on Pärnust kutte ja nii edasi. Kuskil oli ju see, kas oli artikkel või Andres ise rääkis teie podcastis, et sai pahandada, et käis kuskil mingit kutti endal sinna kutsumas. Ja ei, seda küll. Noh, et seal on täpselt samasugused ikkagi mingid ju loogikad seal taga. Et sa ei saa lihtsalt ära võtta, et nii Kalev, tule nüüd sina ja nüüd oled sa siin nagu. Aga kuigi Kalev mängib näiteks Harju laagris. Ja näiteks, nüüd oli see nädalavahetusel esiliiga voor on ju, mingi 15-aastane kutt, esiliigas meeste vahel pali seal mingi 18 pointsi. Seda ma räägingi, et see need väiksemate klubidega, et see läbisaamine oleks okei. Okay. Ja kui ma lähen, ma ei tea, Kalev on nüüd tema väiksema klubi treener, ütleme, Kams on Paide akadeemiase. Kams läheb Kalev, kuule, sul on see hea kutt, ma tahaks seda tuua oma akadeemiasse. Kui see kutt hakkab pärast mängima, siis see Kalevile ja klubile on garanteeritud ka mingi normaalne summa, mis reaalselt nagu on seda väärt, on ju. Et see nii võiks see kuidagi olla seotud oma vahel. Et siis on kõigil nagu rohkem suurem huvi. Midagi sellist ma nagu silmas pidas. Kompromiss leidus kõige vahel. Mitte nii, et me hakkame fucking vaidlema sinna. Ma ei tea, ma ei näe kuridi aknast välja, ma ei näe taevast ja ma ei näe mingi kuridi männipuud nagu. No, mine õue, vaata männipuud. No. see ei mulle veidi hoomamatuks praegu. Ta läks järgmise teemale. Siit Hiiu staadion ehitada. Ei, aga selles mõttes, ma sain aru, et Kalev tõi selle Audentese näitega sellepärast sisse, et see akadeemia võiks tõepoolest olla Tallinnast väljas, et võibolla oleks nendel tundlikus vanuses noortel kuttidel vähem mingid segavaid asju ja kuskil internetis elades. Aga see ei pea olema üldse internaadi moodi täiesti nii jõhker nagu. Selles mõttes, et see on nagu... Sa ju saad koju minna alati või ma ei tea, sa õpid trenni, kas sa teed enne õpinguid trenni või siit see pahepäeva? See Eesti siis... nüüd nii väike ka pole, et sa Pärnust ikka Viljandiseks ju akadeemia. No siis pakub mingi elatus, sa võid teha kuidagi teismoodi. Välismaale akadeemiatesse, kes läheb mängijad, oota korra, ma räägin lõpun ära selle. Need mängijad, kes lähevad, need on kuski internaadis selles mõttes. No te ööbivad peredes magamad näiteks. On pered, võtavad vastu hea meelega. Ja seal ühes peres, kus on näiteks praegu hetkel Taavi Rähna poiss, seal minust on äkki veel üks mängija näiteks. Seal on mitu lätlast, on ju. Et see võib olla niimoodi tehtud. Ja sama väga hästi hakkama, käivad koos väljas ja kõik on lõbus. Ja on täiesti teises kultuuris, teises keele ruumis, nii edasi, on ju. Aga just on Paide koha pealt rääkides, siis kui sa nüüd mõtles akadeemia, mõtles, ma lihtsalt see on nüüd täiesti teise nurga alt, aga see, kus ta, ma käisin laupäeva õhtul pärast rallit, käisin Türi allikul. Mul oli vaja minna sinna ühelt juubelit läbi. Mm-hmm. Türi allikul juubel. Ja see kujuta ette tegelikult, ise, ma mõtlesin, et see sõit ja värk ja särk. Nüüd täna see neli rida, see sõitmine, tegelikult Paide on mulle lihtsamini kätte saadav täna, näiteks kui sõita kuskil taha Viimsi otsa. Palju lihtsam. Ja on. Palju lihtsam. No. See on tegelikult on see meeletu potentsiaal kohe, mis see vähemalt see neli rida sinna Paideni välja nagu tekitab. No. Ja ei, selles mõttes muidugi teedehit jutupunktid oleme nüüd ettekannud. Ei, no sa ei saa öelda, sa ei saa vastu vajada. See tegelikult ka, no, see on mega. No. Ei, ma olen selles mõttes nõus ja mina erinevalt sinust olen ka Paides mõnel mängul käinud, eks ju. Ma käisin ennem sind seal juba. Oho. Ammu ennem sind käisin. Raudselt. Aga ei, nõus, et kõik saavad aru, kuidas akadeemia töötab paperil. Ja teoorias kinnisvara või maja ehitada pildlikult öeldes, staadion ehitada, kõik saavad aru, kuidas see käib, lihtsalt tuleb raha leida. Aga mida on raskem leida, on see, mida me oleme siin kogu aeg noorte jalgpallurite kasvatamisega seoses ju rääkinud, on see, et meil pole ju noorte treenerid, kes selle kvaliteedi nagu tegelikult nagu ehitaks. No aga me saame alati väljast know-how tuua. See on see, mille poole on püüdnud, sellepärast sa tahagi piiri tagant võtta seda, kes võibolla tõesti aitab siis nendel treeneritega kasvada ja kes reaalselt tahavad õppida. Aga nagu ütlesin, lõpuks on mõlemaks on vaja raha, tuua see know-how sisse, aga samas on vaja ka raha, et nagu maksta normaalselt palka nende noorte treeneritele, nagu, kes reaalselt tahaksid seda tööd nagu teha 100%, kes võibolla tahavad kõrvalt juurde õppida või mida iganes. No. Ei, ma arvan, et see oleks ka siis ikkagi nagu see üks akadeemiale, noh, ongi see, ju sinna võetakse ikkagi ka siis, otsitakse treenerid ka ikkagi, kellest ikkagi teatakse midagi. No. Jah, aga võibolla äkki sul ei olegi Eestis väga palju võtta, no, sul tahad iga grupil, et ole. Sul on rohkem kui ainult nagu 3-4, sul on ikka akadeemia, sul on nagu see treenerite kollektiiv ja ühel hetkel päris kord jõule. Tavaliselt on nii, et seda antakse edasi seal U9 on ju U10 juba teine. Seal on vaja step by step kõigepealt minema hakata. Aga mis on teil siis, nii-öelda ma nägin, et
ma nägin hästi keeruliste sõnadega Eesti Jalgpalliidu ühte meili, kus vast pain teile ka edasi selle arengukava jutt oli lõpuks, et klubidega arengukava oli midagi teile. Istumine see. Mina seal ei käinud meie klubi poolt. Jaa, ühesõnaga, ma ei tahan sellest rääkida, aga lihtsalt, aga on teil konkreetselt teil mingi siis aasta arv ka, mis te ütlete, et me tahaks, noh, et ideaalis meie akadeemia avab oma uksed. Me tahaks seda teha nii kiiresti kui võimalik. No selle õppeaastal me ei saanud seda teha. Tahaks vaatame, kui kiiresti, mis sammudega me läheme järgmisel aastal. Järgmise kooliaasta siis nii öelda alguses. Ja see vanus oleks asi alguses milline? 9. klassi? See on ju 10. ma arvan. No, pärast 9. klassi yeah. keskkooli osa, jah. Kuigi noh, tegelikult seal lõpuks ideaalne maailm oleks see, kui sa teeksid 7., 8., 9. juba, et sa lood nendele vendadele selle eelduse ja siis nad teevad sealt järgmise sammu 10, 11, 12. Ma arvan, ma imestin, et Kink nagu... praegu vaitel. Ma arvan, Kink ütles, et korralt 10. klassi kutti, see on ju ammu iljaks jäänud juba. Ei, no see mõttes, no iljaks ei ole jäänud, aga no, ma arvan, Kams on muga nõus, kui ma ütlen, et ega see nüüd, noh, see on suht hilja. No selles mõttes ma ütlen, et ideaalmaailmas... Ütleski ära juba, et ideaalmaailmas... 7-8-9. Varem. Ja veel ideaalsemas maailmas ongi sul võibolla, on, noh, sul on seal oma klubid, kellega sa teed koostööd, võibolla sinna sisse oled ka panda oma treenerid, ütleme, sinna väiksematesse klubidesse. Ja siis sealt, ütleme, juba 10-aastased, akadeem hakkab seal, ütleme, sa oled juba 10-ne, hakkab peale, et sealt sa võtake omale vennad ja kes tulevadki juba, ops, disiplineeritud, ma tahan saada jalgpalluriks, ma olen 10-aastane, mu nimi on Volli, ma tahaks kõiki keerutada ja hakkab töö peale. Et kui sa oled keskkool, mis on see 16, ütleme 15, 14, no on siukene väga piiri peal, no. Aga ma ei tea, no Kams ju käis mööda ilma ringi, käis uuris, õppis, kuulas, et... Aga kus sa siis kõik enne ära olnud käinud? Tarkust omandamas. Puhja Iirimaal ju käisin selle aasta alguses ju. Nüüd me käisime ju seal Bayernis käisime, Augsburgis käisime Rakuga. Aga Rakul on samad plaanid siis on ju, Kaleviga. Noh, Kalevil ju just see akadeemia ju alustas nüüd septembrist juba. Nii. Aga neil on ka välismaa treener mingi. Aivar Anisten. Ma mingit juttu kuulsin, et tahad ka tuua kuskilt mingit. Aivar Anisten. Hispaaniast või midagi ka sisse välismaa treenerit. No võibolla akadeemiaks on ka palju nimetada praegu, et nagu spordiklass on tehtud. Noh. Algus teegi. Step by step, jah. Algus teegi. Kuskid tuleb alustada. Ega lõpuks sa peadki ju alustama sellega, et sa ju ei, ma ei pane ju järsku kolme, ma ei tea, 10, 11, 12 klassi vanust kokku koha alguses, noh, et päris nii lihtsalt see ka ei käi. Aga minust väga vahva, et me ikkagi lõpuks oleme jõudnud sinna, et mingit steppe tehakse, et sinna on ainult 30 aastat praegu. Ja ei, muidu me jäämegi seda A-koondise mängu vaadates kirjutama. Ja ka meil oli ju kehtne jalgpalli nii palju ülemeist on, et sellepärast me siin seda arutamegi praegu. Tahad Njukast ka rääkida? Kuues koht teel meistrite liigasse uuel hooajal. Mul tekis vaata, sul oli see üks konstruktsioon, nagu kuidas no. Njuka seal meistrite liigas alagrupist edasi läheb, aga praegu sul... Mourinho. Ei, aga sul ei... Sa ju kaotasid kodus ju. Ja nüüd võtad väljas siis. Ei, väljas sa ei võtnud. Kordusmäng tuleb torkuni. Enda jutu järgi sa ei võtnud väljas. Konkreetselt üle... No selles, ei, et loomulikult oleks olnud palju lihtsam, kui sealt mängust oleks punktid saadud, aga... Juhus ikkagi. Aga ma arvan, et ei, no seal Eddie Howe ja tegelikult mehed ütlesid väga õigesti, et noh, et sul võib täna juba mõnel mehel tundud, et noh, et siin premis sa oled nagu pooltes satsides nagu üle, sa oled nagu natuke favoriti nii ja naa ja võibolla seal vahel ei suuda panna korral 110 prosse. Aga noh, et meisterte liiga eriti sellisse satside vastu, noh, seal karistatakse. Ma just asjan ka, et noh, seal ikkagi sööd ära lihtsalt, seal ei olnud. No kuule, nüüd nagu sa jälle hakkad... Nüüd... Ei, see oli nagu poisikeste kõik. Mul tundub, Mats et Tarmo on väsinud. Mats Hummels puhkas. See mäng on vist natuke see saadem pikaks läinud. Mats Hummels ja puhkas. Mats Hummels puhkas, noh, kes, no ütleme, ikka top kolmes oma kiirusega keskaitsetes nagu aeglusemates. Aga largalt seisab seal. See ma räägin ja puhkas sigariga. Et... Aga peeti ju siis ka ju ägedaid vastasseise nii Inglismaal kui Hispaaniasse, jah? Ja ei, ma ei tea, kas siin seda El Clasicot ma ei näinud, aga vaatasin eilset seda Manchesteri Old Traffordil siis see, kuidas nagu kaks satsi ikkagi nagu nende klassi vahe nii suur, no ma ei tea. Ega see vaata, on täpselt nüüd vastupidi, nagu, no kunagi ammu City aegadel, siis on, nüüd on teistpidi. Ja, aga ütleme siis sel hetkel ikkagi Manu oligi nagu top ja City oligi see, ma ei tea. No just, no praegu vastu. Joo. Okei, no päris nii hull ei ole, nagu ikkagi Manut ikkagi loetakse endiselt topiks. Aga see lihtsalt, seda loetakse tegelikult sisu ei ole. Jätab sulle sellise mulje ja hetkeses ongi selline, et see vahe on nii suur, nagu et see Manu võiks olla seal. Aga eelmise aasta, mis oli kolmas või?
Manu või on? Kolmas, jah. Oli, et mänguline nagu, see oli rohkem kui Cartoon Network, no. Selle jaoks pole kanalit välja mõeldud veel minu vast. Et... See esimene poolega oli veel, noh, nii enam vähem, said aru, üks on parem, said teine natuke kehvem, see teine poolega, see oli ikka täiesti. See muidugi, kuidas toimib see mäng, kuidas need mehed ikkagi nagu une pealt teavad kohe, kuidas liikuda, nii kui tekib seal mingi pressingu moment, nagu kõik on valmist. No. Mängu kõige sümpaatsem hetk. Nagu see timing on seda, nii. Seda teist äärt ründavad, nagu nii kiiresti, nagu näevad, seal on üle, aga nii kiiresti minnaks ja kohe probleemid. Mängu ja, kõige. Ja tagasi töö ka muidugi, vaata, kus on tulevad, sats tuleb tagasi sul. No. Kõige sümpaatsem hetk oli see, et kui Haaland andis sealt ääre pealt sinna tühja värava, et selle... Ja siis selle asemel, et noh, karata seal kohe nagu suure mehene ja võtta kõik nad oma aarisse, näitas niimoodi nurga lippu poole, et tähistama. Ja, et mine tähistama, nagu Foden. Panite tähele, hästi sümpaatne nagu selline nagu olukord oli. Oled sa aga kunagi nagu saanud tähistada mõnda ära võtta? Halloo! Mõhekord nägin, kui su keskelt lahti mängi. Pärast tähistamist. See oli pressing. Ei, see oli... Läheks pressingus. See oli pärast tähistamist. Pärast oli kolm kuud kõrrega. Siin nõrgem on, et oleks praegu siia maane ratastoolis. Ma ei tea, mida te üldse siin ärplete. Aga ma vaad, see oli klassikok ka. Ma seda ei vaada. Kas oli... Jude Bellingham, ulme inimene, no. Ulme vend. No. Uskumatu, ma ütlen, see, kui sama samis jätkab, see vend läheb siin pallandoori peal ise välja. No. Selle aastal ei Selles mõttes nagu uskumatu. Ma ütlen, et ma, okei, ma tead, et ta väga hea, kõik on okei, on ju, aga ta veel nii palju väravaid nagu hakkab lööma. See, ega keegi poleks oodanud. Nagu, see, et ta muidugi võimas, see, kuidas ta ikka ka võtab palli ja kuidas ta läheb see keskelt jooksikus selle palliga. Mäletage, nagu Kaka kunagi oli press Milanist. Sukene võimas pika sammuga võtab palli kaasa, tassib, keegi kätte ei saa, lükkab ära. Kulu, oot, kakalt ikka võit Eestis ka palli ära. Ja siis ta on vormis enam. No vaata, kes võitis. No. No. Siis selle ajal Eesti võitis kõigil palli ära. No. Aga jah, see Jude Bellingham on ikka kõva vendri. Aga mängust, ma ei tea, ma mäletan. See oleks juhtimus. Mis pärast? Ei, seda me kõnda kõnda peale jära. Ega see on mingi tul... Ega, ütleme... Mängivad kuskil teisel väljakul ka praegu. Jaa, no mängivad olümpiastaadionimist. Võrne mäng, ei midagi nagu... Ei, ma ei sõida, et Barca oleks nüüd seal midagi üle olnud või keerutanud. Pigem nagu isegi 1-0. No, ütleme, et nad ei läinud hoidma, aga psühholoogiliselt jätsid sellise mulje pigem, et noh... Väga nagu hulle riski ka ei võetud, aga siis ma räägin, Bellingham pani põhimõtteliselt koha pealt, mis ta oli sammu või kahe pealt, lasi selle ju litaka seda teele. No. Ja teise tegi lihtsalt jalga vahelt. Aga seal oli see üks pullimäng oli veel siin vahepeal, see Via ja Real Madrid. Ramos ja Rüdiger. Ramos seal võttis ikkagi kurgust kinni seal noorematele poistel. Puses siis. Selles, seal olid nagu pullid kaadrid olid selles mängus. Ja üks-üks ei üks-üks, jah. Mm-hmm. Okei, okay, ma seda ma ei näinud, jah, seda ma ei näinud. See nadal tuleb kõvasti Hispaania võtti siin, ma tean, Kamsilgi ühel päeval siin kaks mängu vaja. Rahu, Hispaaniast on üks. Ah, Hispaaniast oli sul üks. Jah. Paranda. See. Ja, sul oli üks. Aga saan isegi aru, miks sa nagu sellise vea praegu tegid. Ja. Okei, okay, aga tõmbame siis praegu otsad kokku, et oli sul Toomas midagi veel öelda? Tervitas toimetati. Fenner passist ei räägi midagi. Oleksin võinud teile AS Monaco metsi mängust detailisemalt rääkida. Aga... Ott, nüüd tekivad järgmised küsimused jällegi. Kus on kingitused? Direktor. Ma vaatasin, mis mu eelmise kingitusega on siin vahepeal juhu. Selle pärast, et sa enne meil ka tegu toomata. No. Direktor käis Monacos, jah? No, üks võinud, kes Mallorcal, ma tean ka. Tõid sa mingid sõnumeid ka siis Eesti televaatajad? Kohtasin... Ma ise arvasin naiivselt, et on töötu, aga sain siin eetri välise vestluse käigus aru, et mehel on töökoht olemas küll meistriligast allpool. Kaido Koppelit nägin kogemata mängu järel seal tribüünid all jalutamas. Ja nii väike see maailm ongi, jah, et näed, Eesti jalgpalli sõbrad saavad kokku hoopis kaugetes nurkades. Ja, aga need koosolekud, kus need on huvitavad ikkagi. Kas sinu eelkäija, kes on ikkagi teinud meeletu raja sisse, et on lihtsam sinusugusel direktoril ka nüüd läbi astuda, kas tema jutud vastavad tõele, et on vaja meeletudes kogustus inimestega kärakat panna, et ikkagi lepinguteni jõuda? Ei.
Kunagi. Väga enesekindel. Kunagi ma räägin. Meeldib mulle. Te ju, ei noh, see on ka meedias läbi käinud, aga kunagi ma eetriväliselt räägin teile detailsemalt, mis moodi siis eelkäijad lepinguid tegid. Väga hea, selge. Ühesõnaga nüüd on lepingud tehtud, Eesti televaata ja spordist ilma ei jää. Ja ei, ei, nägin ka sinu ülemusi seal ja julgustan Eesti inimesi, et sport nüüd ära küll heale ei lõppe, et kõik on hästi. Nii on. Aga selle positiivse sõnumiga on hea lõpetada ja näeme siis järgmisel esmaspäeval, kui oleme taas kell 4 siin studios kohad sisse võtnud. Nägemist. Hea aega. Nägemist.